Ekirobono chiskuru cheigorwa ritko ria rero niga abaorokigwa barekana goikerana ime ye chiskuru ao abwase ensemo ye chiskuru omubaro oba omoke ime yeskuru ya Kisii Comprehensive omwalimu omonene bweskuru eyo James Mitunda nigo agokera ogoikerana kwa balimu naboigo abaorokigwa ime yeskuru eyo nigo boigo agokera okorosigwa kwe birasi bye grade gya kianda na boigo kwegwa ebitabu ime ye birasi ebyo. James Mitunda omwalimu omonene bweskuru ya Kisii Comprehensive School ase tukulia lero tuyire school abana bitu bonse bakire abandi bitu nje bakire bonse ande tuwageza karibu ya mono ase grade 9 njato ibirasi bine already bya edit ase butwa bitu abana bitu basayire ase nje za ko mwaka ande bya mono ase serikali ase njato ibitabu bya grade 9 abana bitu babinyolire today bitaka ko distribute the dance ya bakite for the start of the year Wasu wada kwa rero nga tuyigore buya abari beto bonse bakire abana beto bonse bakire nande tulege tuko buya tunasema asante kwa Mungu. Ase ensemo yae nigo mwalimu omonene omokonyi weskuru ya Kisii Comprehensive Steve Maraga nigo boigo agokera goikerana kwa borokigwa ime skuru iyo abwasate babona nigo baganyete amachibu ya matemwa ye grade ye kirasi gya gatano na limo. Steve Maraga ne debut ya Kisii Comprehensive School. Lero na boto ogetekegera ndore na bafanyikazi bale school endagirero osige abana bakoliranje nga abana no bale ase school na bali ngasoma ko 2024 egendo yuko tubanyika ase system lero na matokeo ya abana bakwate grade 6 bawe grade 7 na serikali ya tebete utaresta na bama tokea ko tumwa waje ase photo download tutakira kujimambiga to baya matokea abo na barabu baite school grade 7 ba school na abana bande endo tutware grade 7 grade 8 na grade 9 senior school. Ase ensemo yae mwalimu Peter Moseti oyole omwalimu o junior secondary ime skuru eyo nigo boigo agokera kuigura gwe chiskuru abwasate babona nigo baragenderera kubwaterana n'abalimu bande leko yana kiabona aborokigwa baitire amatemu abo. Peter Moseti omwalimu o junior secondary Kisii Comprehensive togo gete sana aso mwaka oyo mwaka tubwate grade 9 for the first time and we are ready to serve and to ebitabu government ya kolirevia ya toire bitabu in place one gasini into gasinto ready gonyakora already the timetable is out and to attack the vasegrasi. So we thank the government, we are soldiering on and then to colleagues ne government ira atake and mne syllabus yake yinko ripoteli igetaseni kiagetembe kurwa ase county ya Kisii eliatariane Brian Nyakundi.